Herkese merhaba, ben Çağla Ören. Bugün burada News Lab Turkey'nin video ders serisi için buluştuk. Burada bilim ve teknoloji haberciliğinden bahsedeceğiz. Bu eğitimde ilk olarak bilim ve teknoloji habercisi olmak için neler gerektiğini, bilim ve teknoloji haberi hazırlarken nelere dikkat etmek gerektiğini konuşacağız. Sonra teyitçiliğin önemine vurgu yapacağız ve yurttaş gazeteciliğini bilim ve teknolojiyle nasıl birleştirebileceğimizi konuşacağız. İlk olarak bilim ve teknoloji habercisinin görevi nedir, amacı nedir? Bundan bahsedelim. Bilim ve teknoloji habercisinin görevi tabii ki de bilimsel gelişmeleri, gündemleri, teknolojik gelişmeleri ve çok konuşulan teknoloji haberlerini anlaşılır bir şekilde açıklamak, izah etmek ve okura sunmaktır. Bunu yaparken çeşitli araştırmacılara, alanında uzman isimlere danışabiliriz. Araştırma makalelerini okuyabiliriz veya belli bir konu üzerine yazılmış diğer haberleri de gözden kaçırmamaya dikkat edebiliriz. Bilim ve teknoloji haberi yazarken nelere dikkat etmeli? Bu başlıkta da ilk olarak bilim ve teknoloji haberi yazarken bir gazeteci olduğunuzu unutmamanız gerekir. 5N1K kuralı burada da çok önemli ve mutlaka uygulamamız gereken bir kural. Bunun yanı sıra bilim haberlerini ana akım kitlenin de yer aldığı, bilime uzak, yakın, çok çeşitli kesimlere ulaştırmakla yükümlü olabiliriz. Bunu unutmadan açıklayıcı bir dille haberleri yazmak en doğrusu olacaktır. Örneğin bilimsel terimler kullanabiliriz haberlerimizde. Ama bu bilimsel terimleri en azından parantez içinde veya gerektiğinde paragraflar halinde açıklamayı ihmal etmememiz gerekir. Bundan sonraki en önemli kuralımız da o bilimsel gelişmeye ön ayak olmuş, liderlik etmiş araştırma ekibini haberde yer vermek. Bazı üniversiteler daha prestijli olabilir, bazı bilim insanları daha deneyimli olabilir araştırmanın arkasındaki. Bazılarının hakkında şaibeler olabilir, geçmişte karıştığı skandallar olabilir. Bu bilgilerin hepsi önemli olabilir. Daha sonrasında bu bilimsel gelişmenin yayımlandığı makaleye göz atmak ve bu makaleye haberde yer vermek önemli. Nitekim hakemli bilimsel dergilerde yayınlanmış makaleler çok daha sağlam gözüyle bakıyoruz. Bu ne demek? Bazı hakemli dergiler, en önemli örnekleri Nature, The Lancet ve PLOS ONE gibi dergiler bunlar. Bu dergilerin hakemleri oluyor. Yani siz üniversitenizde bir araştırma ekibiyle bir deney yapıyorsunuz veya bir keşfe imza atıyorsunuz. Bunu daha sonra bütün bulgularınızı ayrıntılarıyla makale haline getirip bu dergilere yolluyorsunuz. Bu dergiler de size diyor ki bunu yayınlamam için önce hakem onayından geçmesi gerekir. Bu hakem de araştırmanın içerisinde yer almamış bağımsız bilim insanlarından oluşan bir gruptur aslında. Bu insanlar da sizin makalenizi incelerler ve bulgularınızı tutarlı bulduklarında onay verirler. Bu tür dergilerde yayımlanan bilimsel gelişmelere ve haberlere çok daha kesin gözüyle bakarız. Bunun dışında bilimsel makale arşivleri de vardır. Arsiv gibi, Bjorksiv gibi bazı sitelerde de haberler ve gelişmeler, bu makaleler yer bulabilir. Ancak bunlar henüz hakem onayından geçmemiş makalelerdir. Ama bunlara da haberinizde yer vermek ve bu bilgileri okura sunmak önemlidir. Bunun yanı sıra deneyin ayrıntılarına da haberinizde yer verebilirsiniz ve hatta vermek iyi olur. Örneğin bazı bilimsel araştırmalar 50 yıl bile sürebilir. Bu araştırmalarda dahil edilen, üzerinde inceleme yapılan kişi sayısı milyonu bulabilir. Ama çok daha az da olabilir. Örneğin 1000 kişiyle yapılmış bir araştırma da görebilirsiniz. 35 kişiyle yapılmış bir araştırma da görebilirsiniz. Bunların hepsi aslında o bilimsel keşfin tekrarlanması gerektiğine ya da buna gerek olmadığına ya da çok büyük bir kitleyle yapılmış olup olmadığına dair önemli bilgiler sunar. Bunlar türünün en büyük araştırmaları da olabilir. Bu katılan kişi sayısı ve araştırmanın yapıldığı süreye göre çok dar kapsamlı ve bulguların yenilenmesi gereken araştırmalar da olabilir. Bunları belirtmek de iyi bir bilim haberi için önemli olabilir. Bir diğer önemli husus da haberle çelişecek materyal kullanmamak. Aslında bütün haberciler için geçerli ama bilim haberlerinde çok sık yapılan bir hata ne yazık ki. Örneğin NASA uzaylıların bizi izlediğini doğrulamış olamaz veya UFO gördüğümüzü doğrulamış olamaz. Her gün bir paralel evren keşfedilmiş olamaz. Her gün değil, genel olarak bir paralel evren keşfedilmiş olamaz. Bu tür başlıklara çok sık rastlarız bilim haberlerinde. Çünkü çoğu ana akım medya, yerli, yabancı, bilim haberlerini okur çekmek için köpürtülebilecek haberler olarak görür.
Tam da burada köpürtme meselesine de girebiliriz. Bilim habercileri arasında çok yaygın bir terimdir köpürtme. Çünkü az önce de dediğim gibi birçok editör köpürtme yoluna giderek okur çekmeye çalışır. Bu köpürtmeler içinde şöyle ifadeler olabilir. Yüzyılın çığır açan buluşu, devrim yaratan bir araştırma, devrim yaratan bir buluş. Bu tür ifadelere çok sık rastlarız. Bazı olaylar gerçekten de çığır açan ve devrim yaratan niteliktedir. Bunları hiç kullanmayalım, bu kelimeleri demiyorum. Ama her haber için kullanmamız imkansız. Bu o zaman köpürtmeye girer ve okuru da yanıltır. Şimdi de bilim ve teknoloji haberciliğinde teyitçiliğin önemine değinelim. Bilim ve teknoloji haberleri yazarken çoğu zaman teyitçi gibi çalışmanız da gerekebilir. Çünkü ne yazık ki birçok medya kurumu, birçok editör bu haberlerde tık almak ve okuru çekebilmek için çok fazla köpürtme yoluna gidiyor. Bunun yanı sıra sosyal medyada da bu alanla ilgili çok fazla köpürtme ve çok fazla dezenformasyona şahit olabiliyoruz. Bu yüzden bilim ve teknoloji haberleri yaparken teyit araçlarını kullanmaya, bunları öğrenmeye özen göstermenizi tavsiye ederim. Bilim gazeteciliğinde eleştirellik de son dönemde en çok tartışılan konulardan biri. Birçok bilim haberi sitesinde, bilim haberlerinin paylaşıldığı sitelerde bilim içeriklerinin eğlenceli dillerle yazıldığını görürsünüz. Çünkü gerçekten okurun dikkatini çekmek, okurda bu farkındalığı yaratmak için bu eğlenceli anlatım çok işlevlidir. Ama bunun yanı sıra son dönemde bilimde eleştirel yaklaşım, bilim ve teknoloji gazeteciliğinde eleştirel yaklaşım da öne çıkmaya başladı. Siz bir deneye, habere eleştirel yaklaşmak istiyorsanız, objektif yaklaşmak istiyorsanız ne gibi yöntemlere başvurabilirsiniz? Örneğin o makaleyi eleştirmiş bağımsız bilim insanları bulabilirsiniz, o alanda uzman. Böyle bir makale yayınlandı hocam, siz ne diyorsunuz diye sorabilirsiniz. Sadece arayıp sormanıza da gerek kalmayabilir. Çünkü halihazırda yabancı makalelerde bilim insanları bu konularda iyi tartışmalar yürütüyorlar. Bunları takip edebilirsiniz. Bunun için de tabii ki İngilizcenizi mutlaka geliştirmeye, iyi bir araştırmacı olmaya bakın. Eleştirel olalım derken komplo teorilerine düşmemeye de çok dikkat etmelisiniz. Çünkü bu alanda gerçekten belki de savaştığınız en büyük şey komplo teorisyenliği olacak. Bunun yanı sıra yurttaş haberciliğini de, hak odaklı haberciliği de, yurttaş yararı gözeten haberciliği de bilim teknoloji haberciliğiyle yedirebilirsiniz, birleştirebilirsiniz. Özellikle son dönemde yurttaşların sanal ortamdaki haklarını gözeten, kişisel veriler üzerine dönen birçok tartışma var. Ve bu konuda şirketlere eleştirel yaklaşmak ve kullanıcıların haklarını gözetmek çok mümkün. Örneğin bu alanda çok fazla ifşayla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Mesela 2021'de eski Facebook çalışanı Frances Haugen diye bir kadın çıkıp bir sürü ifşaatta bulundu. Facebook'un eski iç yazışmalarını ifşa etti ve bu ifşaları okumak, kullanıcının yararına sunulabilecek noktaları belirlemek, bunun yanı sıra flash haberler çıkarabilmek için küçük çaplı bir konsorsiyum oluşturuldu yurt dışında. Aralarında işte Gizmodo, The Verge gibi ünlü teknoloji kurumlarının, medya kurumlarının da yer aldığı bir konsorsiyumdu bu. Hep beraber o sayfalarca belgeyi incelediler. Oradan yurttaşların haberdar edilmesi gereken verileri topladılar. Buradaki skandal durumları ortaya çıkardılar ve çok güzel bir çalışma ortaya çıktı bunun sonucunda. Hatta bu gazetecilik çalışması, bu ifşa çalışması öyle büyük yankı uyandırdı ki hemen ardından Avrupa Birliği Dijital Hizmetler Yasası diye bir yasayı devreye almak durumunda kaldı. Böyle bir yasa hazırlığına girdi. Ve bu yasalar, bu mevzuatlar teknoloji gazeteciliğini yakından ilgilendiren konular. Bu yüzden de ekonomi politik bilmek de önemli. Ekonomi politikten de bahsetmişken özellikle teknoloji alanındaki hype'lara da çok dikkat etmek gerekir. Son dönemde özellikle pandemi patladıktan sonra neredeyse her sene yeni bir hype'la, yani bir teknoloji modasıyla karşılaşıyoruz. İlk önce karşımıza blok zincirleri, metaverse diye bir kavram çıktı. Daha sonra NFT diye başka bir kavram çıktı. Burada araştırmacı olmak gerekir ve bu kavramları önce kendinizin anlaması gerekir.
Daha sonra da halka basit bir biçimde, anlaşılabilecek şekilde objektif olarak anlatmak gerekir. Ama bunu yaparken de yatırım tavsiyesi vermeye vesaire kesinlikle kaçmamak gerekir. Örneğin Metaverse terimini çok sık tartıştığımız dönemde Decentraland gibi platformlarda çok fazla sanal arazi satışına, daha doğrusu oyunlardaki sanal arazilerin NFT'lerinin satışına şahit olmuştuk. Ve ne yazık ki medyada yer alan köpürtülmüş başlıklar burada insanlara yatırım tavsiyesi vermiş. Buralara yatırım yapmayı onları ittirmiş oldu. Mesela bu tür manşetlerden birinde İstanbul'un taşı toprağı altın, sanal İstanbul'un da taşı toprağı altın gibi ifadelere yer verilmişti. Bu tür ifadeler ilk bakışta biz düşünemesek bile kullanıcıyı hareketlendiren, oraya yatırım yapmaya, bir şeylerden geri kalmamaya ve kolay yoldan para kazanmaya yönlendiren şeylerdir. Benzer şekilde kripto para haberleri de yapmak durumunda kalacaksınız. Bu alanı çok iyi takip etmeseniz ve bile, yani çok iyi bir yatırımcı olmasanız, bütün altcoin'lere hakim olmasanız bile piyasanın önemli gelişmelerini takip etmeniz ve burada yaratılacak dolandırıcılıklara karşı çok dikkatli olmanız gerekir. Nitekim 1-2 yıl sonra iki büyük kripto borsasının çöküşüne şahit olabilirsiniz. İnsanlar milyonlarca dolar zarara girmiş, vurguna uğramış olabilir. Burada sorumluluğunuzun olmaması bu suçlar işlenirken bir bilim gazetecisi, bir teknoloji gazetecisi için gerçekten çok önemli noktalardır. Bu aşamada biraz daha genel çerçeveye bakarak bilim iletişiminden bahsedelim. Bilim iletişimi aslında toplumda bilime dair farkındalık yaratmak veya toplumun bilimsel gelişmelere dair ilgisini uyandırmak için çeşitli stratejiler doğrultusunda yapılan uygulamalardır. Bunlar arasında popüler bilim yazıları da olabilir, popüler bilim kitapları da olabilir, videolar olabilir, festivaller olabilir, müzeler, sergiler, mesela NASA'nın yaptığı sergiler çok iyi önemli örneklerdir bilim iletişimine. Bilim gazeteciliği de burada önemli bir rol oynuyor tabii ki. Bilim gazeteciliğinin bilim iletişiminde ve insanların bilime dair doğru bilgilendirmesinde ki rolünü ortaya çıkaran yakın zamanda çok güzel bir film vardı. Oradan örnek vermek istiyorum. Don't Look Up, Yukarı Bakma filmini herkes hatırlar. Büyük sansasyon yaratmıştı çıktığında. Leonardo DiCaprio'nun başrolünü oynadığı. O filmde gerçekten bilim iletişiminin ve bilim haberciliğinin önemine çok güzel biçimde vurgu yapılıyordu. Çünkü bunun başarısızlığının insanlığın sonunu getirebileceğini biz görebiliyorduk. Ne vardı filmde? İki bilim insanı dünyaya bir kuyruklu yıldızın çarpmakta olduğunu fark ediyordu ve bir türlü dertlerini anlatamıyorlardı. Medya kanallarına çıkıyorlardı ama medya devamlı bu insanların özel hayatlarına mercek tutmaya çalışıyordu veya meseleyi alaya almaya çalışıyordu, küçümsemeye çalışıyordu. Hemen ardından sosyal medyada hızla komplo teorileri yayılıyordu. Bunun yalan olduğu, şirketlerin kar için böyle şeyler uydurduğu, bu bilim insanının deli olduğu vesaire gibi bir sürü komplo teorisi yayılmıştı. Sonunda insanlık durumun ciddiyetini fark etmek için çok geç kalmıştı. Ve spoiler gibi olmasın ama maalesef insanlığın sonunu getiren bir olaya dönüşmüştü bu. Gerçekten de bilim haberciliği, bilim iletişimi bu denli önemli. Çünkü türümüzün devamlılığını sağlayan şey bilimdir. Ve siz bu alanda habercilik yapıyorsunuz. Konuya bu ciddiyetle yaklaşmanızı özellikle tavsiye ederim. Peki bilim gazetecisi olmak için ne yapmak gerekir? Yaygın bir yanılgı, bilim gazetecisi olmak için illa bilim bölümü okumuş olmayı düşünüyor çoğu insan. Ama aslında dünyadaki önemli bilim gazetecileri, ünlü bilim gazetecileri arasında temel bilim mezunları da olduğu gibi mühendislik mezunları da var, gazetecilik mezunları da var. Burada zaten şunu akılda tutmak gerekir. Siz her ne kadar uğraşsanız da bir bilim insanı gibi belli bir alanda yoğunlaşıp, özelleşip oraya dair keşif vesaire yapmanız mümkün değil. Çünkü bir bilim gazetecisinin çok geniş bir alana bakması gerekir. Bu alana iklim krizi de dahil, çevre de dahil, enerji teknolojileri dahil, astronomi dahil, yeni teknolojik gelişmeler, robotik, yapay zeka, antropoloji, genetik gibi çok fazla alana bakmanız gerekir. Ama bu alanlarda temel bilgiye ulaşmanız da çok elzem. Bu temel bilgiye ulaşmanın çok çeşitli yolları var. Belgeseller, kitaplar, makaleler, çeşit çeşit şey tüketebilirsiniz hızla. Ve ayrıca çok fazla haber okumanız, çok fazla haber çevirmenizde
alana ilginizi arttırmaya ve özellikle burada nasıl haber yapılabildiğini koklamanıza yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Araştırmaktan kesinlikle korkmayın. Bilim ve teknoloji haberciliğinde en önemli belki de altın kural bu. Kesinlikle araştırmaktan korkmayın, bir şeyi bilmemekten korkmayın. Çünkü sizinle beraber o şey herkes için çok yeni olabiliyor. Örneğin blok zinciri çok yeni bir teknoloji. Generative AI, üretken yapay zeka dediğimiz ChatGPT gibi sohbet botları, Midjourney gibi görsel üretim botları. Bunlar aslında birçok kullanıcı için, hatta hepimiz için yepyeni teknolojiler. Ama bu alanda bir adım önde olmanız gerekir okurlardan. Ve bu yüzden girip denemekten, ChatGPT'yi girip denemekten, Midjourney'i girip denemekten, blok zincirine denemekten, bu alana dair tartışmaları takip etmekten kesinlikle korkmayın. Ve bunu yapabilmenin de en önemli yolu bence İngilizcenizi çok güncel ve gelişmiş tutmak. Çeviri araçlarından yararlanmaktan korkmayın. Geçmişte birçoğuyla dalga geçiyorduk. Örneğin Google Translate çevirileriyle çok dalga geçiyorduk. Ama Google Translate de kendini çok yeniledi ve geliştirdi. Bunun yanı sıra Deeply gibi çeviri araçları, MateGet gibi çeviri araçları çok gelişmiş seçenekler sunuyor. Zorlandığınız veya hızlı olmanız gereken yerlerde bunlardan yararlanabilirsiniz. Ama kesinlikle kontrol etmeyi unutmayın. Burada bahsettiğim araçları zaten açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Ve son olarak ünlü bilim insanı Carl Sagan'ın şu sözünü kesinlikle unutmayın. Büyük iddialar büyük kanıtlar gerektirir. Büyük iddialar gördüğünüzde mutlaka büyük kanıt arayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.